dan yang telah memimpin kita dalam pujian. Kiranya Tuhan yang selalu memberkati dan mengurapi dan tetaplah setia untuk melayani Tuhan. Dan kita semua yang ada di tempat ini tetaplah setia di dalam kebenaran firman Tuhan. Haleluya. Haleluya. Kaum Bapak yang Tuhan kasihi, firman Tuhan malam hari ini kita akan dengarkan dan pelajari terambil dari kitab Mazmur pasalnya yang ke-37 ayat 23 sampai 24. Kami memberi judul firman Tuhan ini, langkah yang dipimpin Tuhan. Mazmur pasal yang ke-37 ayat 23 sampai 24. Dalam hitungan yang ketiga kita sama-sama membaca 1, 2, 3. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila dia jatuh, tidaklah sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Puji Tuhan, sekali lagi kami bacakan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh, tidaklah sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Puji Tuhan. Haleluya. Kaum Bapak yang Tuhan kasihi, sering kita bernyanyi, tiap langkahku diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku. Dan sering kita bernyanyi, Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepadanya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Puji Tuhan. Haleluya. Kaum Bapak yang Tuhan kasihi, nats firman Tuhan ini sering dijadikan menjadi nyanyian dan pujian yang acap kali diperdengarkan dalam ibadah persekutuan seperti ini. Tetapi sejauh mana kita merenungkan kebenaran dari firman Tuhan dan pujian ini, sejauh mana kita mendalami menghayati puji-pujian yang telah kita naikkan kepada Tuhan. Dan malam hari ini pujian ini mengingatkan kita kepada anugerah dan kebaikan Tuhan, sebab malam hari ini langkah kita dipimpin oleh Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Dalam kebenaran firman Tuhan ini dua hal yang kita pelajari. Yang pertama, Tuhan menetapkan langkah-langkah orang, tetapi yang hidupnya berkenan kepada Tuhan. Ada dua macam dalam dunia ini, kehidupan manusia yang berkenan kepada Tuhan dan kehidupan manusia yang tidak berkenan kepada Tuhan. Tetapi malam hari ini kita belajar menjadi orang-orang yang berkenan kepada Tuhan. Bagaimana supaya kita menjadi orang yang berkenan kepada Tuhan? Turutilah perintah Tuhan dan takutlah akan Tuhan. Jagalah hidupmu, jagalah perkataanmu, jagalah tindakanmu, jagalah perbuatanmu dalam Tuhan kepada sesama dan kepada kita semuanya. Supaya apa? Lewat perbuatan kita yang berkenan kepada Tuhan, Tuhan akan menetapkan langkah perjalanan hidup kita. Tuhan akan menetapkan langkahmu. Tuhan akan menetapkan hidupmu di dalam kebenaran Tuhan.
setiap langkah kita ada Tuhan yang melihat, ada Tuhan yang mengawasi setiap langkah kita, setiap perjalanan kita. Ada Tuhan yang menetapkan perjalanan hidup kita. Hidup kita ini telah ditetapkan untuk tidak binasa, melainkan untuk beroleh hidup yang kekal. Itu adalah kebenaran firman Tuhan. Saudaraku, kaum bapak yang Tuhan kasihi, jadilah menjadi kaum bapak yang berkenan kepada Tuhan. Sebab hidup kita sesungguhnya Tuhan telah tetapkan, dan Tuhan tentukan tidak seperti suka-suka kita lagi, tetapi suka-suka Tuhan. Haleluya. Haleluya. Belajarlah kita sebagai hamba Tuhan dan kaum bapak menyerahkan perjalanan langkah hidup kita hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Sebab orang yang hidupnya berkenan kepada Tuhan, langkah kita pun akan dibawa Tuhan ke dalam jalannya yang penuh dengan onak duri, jalan yang sepi, jalan yang penuh penderitaan, tetapi di sana ada penyertaan Tuhan. Yang kedua, dia berkata, apabila ia jatuh tidaklah sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan kita. Saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan, ada seorang yang terjatuh, dia tergeletak, tetapi saudaraku dia tidak mati, dia hidup. Sebab ada tangan Tuhan yang penuh kuat dan kuasa di sana. Dia mau menunjukkan kepada orang yang terjatuh, dia mau menunjukkan kepada orang yang tergeletak, dia mau menunjukkan kepada kita bahwa firman-Nya ya dan amin. Apa yang terjadi di dalam hidup kita, Tuhan mau menunjukkan supaya kita percaya kepada firman Tuhan. Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan, tidak selamanya hidup kita yang di dalam penyertaan Tuhan akan baik-baik saja. Tidak selamanya orang yang percaya di dalam nama Tuhan hidupnya akan berhasil, tidak akan pernah gagal, tidak akan menderita. Tetapi hidup orang yang percaya selama dalam penyertaan Tuhan, di sana ada janji penyertaan Tuhan. Walaupun hidup kita diperhadapkan kepada penderitaan, diperhadapkan kepada sakit penyakit, diperhadapkan kepada anak-anak kita yang mungkin sakit, diperhadapkan kepada situasi dan kondisi dalam dunia ini, tetapi ingat ada tangan Tuhan yang menopang. Ada Tuhan yang akan menopang kita. Tuhan tidak mau hidup kita tergeletak dan tidak bangkit lagi. Tetapi ketika manusia itu jatuh tergeletak, di sana Tuhan mau menunjukkan tangannya yang penuh dengan kuat dan kuasa yang berlubang paku itu. Tangan yang telah ditunjukkan kepada Thomas, tangan itu juga yang akan ditunjukkan kepada kita. Tangan itu juga yang akan menopang hidupmu, memberikan kekuatan dalam hidupmu, sehingga saudaraku, apabila kita jatuh, apabila ia jatuh, tidak akan sampai tergeletak. Dalam arti dia tidak akan bangkit lagi, tetapi dia tidak akan bangkit lagi, tetapi akan bangkit, akan ada kekuatan, yaitu oleh tangan Tuhan, sehingga kita akan melihat bahwa Tuhan benar-benar menopang hidup kita. Haleluya. Haleluya. Saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan, pujian kita tadi berkata, sering ku tak mengerti jalan-jalan Tuhan, sering ku tak mengerti jejakmu Tuhan. Jalan Tuhan yang telah ditetapkan bagi kita, kita tidak akan dapat mengerti. Bahkan kita sering tidak mengerti
tetapi oleh akal dan pikiran kita yang diterangi oleh kuasa firman Tuhan, oleh Roh Kudus yang bekerja dalam hidup kita, akan terbuka hati pikiran kita kepada kekuatan dan kuasa Tuhan yang melampaui segala akal dan pikiran hidup kita. Jadilah sebagai kaum bapa yang berserah penuh kepada Tuhan. Adakah hari ini kita tergeletak? Adakah engkau mengalami kejatuhan sampai engkau tergeletak? Ingat, ada tangan Tuhan yang kuat dan penuh kuasa, yang hari ini tidak pernah berubah. Tangannya, kuasanya tidak akan pernah berubah. Saudaraku, kaum bapak yang Tuhan kasih, mari datang kepada Tuhan, pembela hidup kita. Mari kita datang kepada Tuhan yang selalu menyertai perjalanan hidup kita pagi, siang, sore hingga malam hari ini. 1 kali 24 jam, detik demi detik hidup kita, biarlah ditentukan. Langkah-langkah kita biarlah ditentukan dan ditetapkan Tuhan sesuka hati Tuhan dalam hidup kita. Kita hanya dapat bermohon kepada Tuhan dan berkata, hidup kami mau jadi seperti hamba yang Tuhan peruntukkan bagi kemuliaan Tuhan. Kita diperuntukkan bukan untuk dihormati, tetapi untuk melakukan kehendak Tuhan. Kita mau seorang hamba menjadi pelaku-pelaku di dalam kebenaran firman Tuhan. Ada Tuhan yang berkuasa bagi kita. Serahkanlah hidup, serahkan anak-anakmu, serahkan keluargamu kepada Tuhan. Biarlah seluruh hidup kita ada di dalam kendali Tuhan. Haleluya. Haleluya. Untuk itu malam hari ini, saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, langkah kita biarlah Tuhan yang atur dan Tuhan yang pimpin. Sebab kita adalah anak-anak Tuhan. Baiklah hidup kita dipimpin oleh Tuhan sesuai dengan kehendak-Nya. Dan tahu ada Tuhan yang tidak akan membiarkan kita, tetapi akan memberikan kekuatan dan kemampuan bagi kita untuk tetap bertahan. Tuhan tahu banyak pencobaan, tantangan dan rintangan yang akan kita hadapi. Tuhan sangat tahu dan Tuhan terkadang izinkan. Hanya satu yang kita mintalah pertolongan daripada Tuhan, supaya kita tidak menjauh daripada masalah dan tantangan itu, tetapi kita akan hadapi, berjalan bersama dengan Tuhan, dan akhirnya kita akan melihat dan kita buat tantangan itu menjadi jalan berkat bagi kita, menjadi satu kekuatan bagi kita di dalam setiap ujian kita. Ada Tuhan yang berdiri di hadapan kita. Mari kita berlari kepada Tuhan, hidup di dalam Tuhan. Ada tangannya yang penuh kuat dan kuasa. Mari kita merindukan hadirat dan kuasa Tuhan, sehingga Tuhan akan selalu menopang kita. Tuhan tidak pernah gagal menepati janji. Apa yang difirmankannya pasti akan digenapi, dan akan kita melihat bahwa setiap apa yang kita gumulkan dan kita alami, ada Tuhan jawaban, ada Tuhan yang menentukan, sehingga kita menjadi saksi-saksi Kristus, menjadi saksi iman di dalam perjalanan hidup kita. Kita menjadi saksi, kita akan melihat, kita akan menjadi orang yang berkata, Tuhan menetapkan langkah kami, memberikan kekuatan bagi kami. Kami adalah saksi Tuhan yang menyatakan kemuliaan Tuhan, kebenaran Tuhan bagi hidup kami, bagi keluarga kami, dan bagi anak-anak kami. Untuk itu, biarlah kita menjadi orang-orang yang berkenan kepada Tuhan, supaya hidup kita tetap dalam penyertaan. Terpujilah Tuhan di saat malam hari ini, kekal sampai selama-lamanya. Haleluya, haleluya, amin.
Mari kita berdoa kepada Tuhan dan bangkit berdiri. Ku rindu